Hey guys, hai no hai jotono dipor kaham. Tini hai no hai paragana wo hai sopo jagang. So guys, finally tabung nganga jeng iko kuthino khoro hai sopo kya. Iko video khapajak tabo. Thik iko gate gana ono. Mangkati phomani jeng obus kangon tabu busalaijak. Tekise tonghangke yang bising dikit thanai jeng. Norok nai tongdi jaya kare. Ini video bikin Takuk ogur debur mani mangkati phomani simaleng hayakeba koborstan iko jagano monophobo bongke kristani takuk belakhe bosa khamyang mambai langma arika so guys tabuk phai hapai ka jeng chamung rumo iko tabuk bangnai rokbo turuk turuk bagi tongo panda mane to norbo saino mangkhana kisa item alada angnai mui rok item kebang nog ni se chamung alada tamo tamo bagi tong tamo rui tong norong no naidi iko maikhlayo tamo tamo rifekya tabo sukjora kebang ma chamung rifai tongo tebo tongkho rifajang nai tei tamo tamo rifai nong no phunoga nang iko chini dol rok asuk laijak maichanan rumo iko bo nganga chin sar bo nganga tini o pandawo tui dul nai hai keba naikol nai iko tabung ngangge rifeka chak khoi faidi hinga tabuk suru khaleche nai jotono bogoya koi rifeka iko norok maiklai nugui mangkhana chak khai rok dail rok papor rok jotono tubi rifeka go gajor tajor tabung hinga phai sok paikya iko pandani asol chamung norok jodi no abono siri tongkhangke norok comment khai kisa sanan tapok di iko norok buskango nugui mangkhana sar tini no pandawo khulani sibu paithak jora jotono tui tuloi naikoloi seba khaioi nai tongobo so guys finally tabung nganga jeng mairok sai pekha tini hingangke ang o maisamani bisingtei gudok beshirbak ang fantastic nangjaka kongrai kusungmani tongmani koikdin aban bagoi bisa moso yogrok sanam sugoi tini gudok belaino fantastic nangjaka ang Hailo hai jeng maisabai mani yagulo next best habuka maisanani bagai o pandawo kebangma amsaini narwai phaimanjak phainero tabuk maisanani asuk laika dining room o maisabai mani yagulo yagrok subaika yagrok subai mani yagulo tabung ngko ulmangna amai baksa busajak sar bo nganga tini o pandawo naikani hayakaba welcome janai nai kalaikano naithotokke ପରିବେশন Hainan bagai daito rijak sererongno bini tuidul moi maino tini bini luas dimungbai no tini o jaga belage pandana khotongkha mamirok songbayoi o jaga thumchaka ton phaimani jaga gabono gangke ko bandari mane to naikani khaitongnai o obo gangke tamo bo kaka oke mangso bak bahan oke mukui oke abo mangso ko tohan ngau sakri obo rokom mai rokom kotana nge tini o jaga koita item tong mui 1 2 3 4 5 6 item na tini ni oblog video aske kolong glak ta male ang phungni sibung phayei video rok khaimalia abon bagai nakar sidino rok next video malai sinai haino hai nok bai baksa tini ni jora orono muthak jak sinai jotono hambai